Bonjour, bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que vous allez bien et que la recette d'aujourd'hui vous plaira. Alors aujourd'hui, on va faire الغريبية. غريبية mais en forme de lune, c'est-à-dire هليلات بالكاوكاو avec des cacahuètes. Alors pour les ingrédients, il nous faut 500 g de farine. Par contre, on va partager en deux. نديرو 250 نحمصوها في المقلة. نديرو dans une poêle, on va mettre 250 g de farine. On va la passer sur la poêle, sur le feu et on la réserve. On la laisse refroidir un petit peu. Et 250 g pareil de farine, les autres 250 g, on les réserve telles quelles. On a 125 g de sucre glace, 125 g de سمن, 125 g d'huile de tournesol, un demi-paquet de levure chimique et de la vanille. وهنا عندي des cacahuètes torréfiées et moulues باش نديرهم لداخل نزيد كميشه لداخل. Alors الغريبيه هليلات لازم لنا 500 غرام تاع فرينه. هادوك ال 500 نقسموهم على زوج، 250 نحمصوها و 250 نخلوها هكذا. واش عندنا تاني؟ عندنا 125 غرام تاع sucre glace، 125 غرام سمن، انا ندير مدينه، وندير 125 غرام زيت، نص paquet تاع la levure و la vanille. نبداو على بركه الله. نحكمو la farine تاعنا ونخلطوها، نديرو كاع المواد الجافه، les ingrédients secs، نزيدو le sucre glace، نص paquet تاع la levure، un demi paquet de levure. كلش مصير. J'ai passé au tamis, hein. Surtout celle qu'on passe à la poêle, il faut vraiment la passer au tamis parce que يجوا فيها بزاف les grumeaux. Je mets ma vanille. Vas-y, c'est du sucre vanillé. ندير les cacahuètes que j'ai torréfiées. Alors pour les cacahuètes ديروا كيما تحبوا، ديروا كميشه واش عندكم كيما نتوما تحبوهم، تحبوا فيها بزاف، تحبوا شويه، تحبوا الغريبيه تحب les cacahuètes. Voilà، دوق نزيد السمن ونزيد الزيت، l'huile. Maintenant, je mets mes mains dans la pâte. Je mets la main à la pâte. هاي ليك la pâte تاعنا. Ça sent trop bon la cacahuète. Voilà. Donc on va commencer à faire notre غريبية. On va prendre un peu de pâte. On met un peu de farine parce que elle risque de coller. نحلوها. J'ai mon plateau. Alors, انا عندي هاد les moules. اللي ما عندهمش les moules هادو، je vais vous montrer comment faire avec un moule rond. اللي ما عندهمش le moule هكذا، ils prennent un moule rond، يديروا l'empreinte، ensuite تحكمي هنا وديروا هكذا. Voilà، نزيد نوريكم. نديرو on passe le moule ونديروها في النص، à la moitié du cercle on fait ça et ça nous donne la forme de notre غريبية. Je vais vous montrer la déco. Moi je vais mettre un peu d'œuf dessus، شوية ولاد الدجاج من الفوق légèrement باش يشد لي، parce que je vais mettre des cacahuètes dessus باش يشد لي، sinon كان ما نديرش هكذا ما يشدليش. Je prends les cacahuètes concassées ولا moulues اللي درتهم مقبل كيما درت مقبل داخل la pâte، نديرهم من الفوق. Voilà هكذا. Je sais que الغريبية ما لازملهاش les œufs, mais ça j'ai pas mis d'œufs dans la pâte. الغريبية ما فيهاش ولاد الدجاج، mais انا c'est juste pour la déco باش نواسي باش يلصق لي اللوز، parce que نديرو وحدو. ما راحش يلصق لي، يطيح لي كامل, mais ça ne servira à rien. C'est juste une astuce pour que les amandes ولا les cacahuètes ولا يشدوا من الفوق. Voilà, voici الغريبيه تاعنا، هاي ليك. Voilà, شوفوا كيفاش جاو. Je vais les enfourner à 150 degrés environ واحد 20 à 25 minutes. Ça dépend des fours et puis ça dépend de la grosseur de votre gâteau. ولا قد ما يكون خشين قد ما il prend plus de temps dans le four. Donc حنا ils sont moyens. Normalement, en principe, c'est 20 واحد 20 minutes. 20 minutes à 150 degrés. Voilà, هاي الغريبيه تاعنا طابت، نحيناها من ال four. Je l'ai laissé كما قلت لكم 150 degrés pendant 20, moi j'ai laissé 20 minutes. Voilà, هاي ليك. Maintenant, je vais la mettre dans le plat de présentation. Et voici nos gâteaux dans le plat de présentation. J'espère que vous allez les tester, qu'ils vous plairont. Et puis voilà, je vais vous en couper un pour voir juste. Ils sont tellement fondants. شوفوا. شوفوا كيفاش يذوبوا. Vraiment, c'est une recette à tester. Elle est très facile. ما فيها والو, les ingrédients, vraiment, il n'y a pas grand chose. Et puis voilà, testez-les. Et puis je vous dis, comme toujours, avec un bon thé à la menthe. N'oubliez pas de liker ma vidéo, de vous abonner si vous n'êtes pas abonné bien sûr, d'inviter vos amis et votre famille. Et puis je vous dis à très bientôt pour une nouvelle recette.